Jadi ya Beir ni te me le fia fitoi fa filo foi mo toi fa talo fa tu pa ia la silasi o tatu maftanga ya ai a material tatu mata upu ya po tatu fa mo ya se tatu mo mua se o tatu wala au le nganga o le tua haleluya pa peona fio mai ya o lo fuka ko kele foi fua se mea ya e no ma le nganga po ia o le tua ya fio mai na te patumuina i tatu u malaba mfaiona mai mo mai le nei TV ya ilo na nganga na tatu sauni talo haleluya ya wa matu tapa o ia nganga po ia le fo wa matu lo wa matu sauni e matu tala noa ma matu fa soa ala i ru fina ngalo haleluya nganga po ia e fio mai oi ta tala na matu o matu loto amene ta tala foi le falongo alonu haleluya o fea lava o au watu ai le nei fe au ai mai so la matu fa soa i ru fina ngalo yes anga pa ia fio mai o se e o nga tonu ya i matu amen amen fa au oi so se me o haleluya to ina ile fatu le nei aso haleluya fa pa ia foi le falongo amen ai la to la ma fai una falongo le nei fia na i ru fina ngalo haleluya taro foi ya sanga fatu mawina au fa manianga i lau auna sunga ya mai e mai se o TV nei al Kropo Kingdom haleluya wa vea lava nei ala leo e fai mala me pa susulu atu ai lau fe au malau tala le nei i so se turi manu ina ia fa pea na fa ina o lato wanganga ma o lato loto haleluya ina ia lato ngalulue ma au na atu ia te oi haleluya fa manuia foi le no fa fengainga amen so se pata fai taulanga e pia amen o lo fai o lato leo e fai ma ave fe au tu sulu atu ai lau la mepa ia ma fa pea na fa amala mala mai nai se loto ma se nganga haleluya o ufi tia pe le pongisa ngata idea ya matu talo foi na yo matu tua a matu tua haleluya no fo i malu matu fale malalo i fo la to ai a ola tu tapu ai ya a olo faiva tama fanau Samoa haleluya i so se tiute ma so se ngaruenga wa filifilia ma to fiai praise the Lord au na mangalu ai ya wala wala tau tuina o le fingalo pa ia o la wo fiolo matu tua haleluya matu talo la ni fiafi wa se mea wo se fe au e mai matu tala noa ma fa soai ya tama o le no to inga la wa matu loto e tau tala le fe au lo malo haleluya awana e fio me lava ke viso fa peona fa tina ina lo tino pa ia ona lo fina ngalo ina ia manu malo ina ni nganga awala wa lo malo haleluya talo la le fiafi ya o masauni mala o na ya ui yes ya e fa ina o maleo talo ia e fa pa ia yo mangutu amen awana i fa o e le li o le langi lo fina ngalo haleluya lenga e pa ia lava o e lo mato tua haleluya e au foi na pa ia me uma mato te fai yes lenga e pa ia o e lo mato tama haleluya fio mai o e nganga pa ia e fai loa ma fa manatu praise the Lord feta lai o yes ai mato fa longo i lo fina ngalo amen fa manuia mai o e ne fiafi haleluya ona o lo lava sua fo Yesu wa mato wole ma mato wala au tu nei amen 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 haleluya ya e fia fo e fa fera i fa taro fa tu le pa ia mal malu lasi o le tino ke viso
Whatalofa atu foi le no wha pawhengainga i so se pata foi tauranga i pia. Hallelujah. Lo lātou nunu manu a wārawa se manuia. E re ngata ia Samoa, ia e whape foi ma so se ngangana ese. I le nei lalo langi e le tū mau o lo tātou nonofo ma tātou wau mau ai. Whamālo le whamārolosi. Whamālo le ngā lulue. Whamālo le au auna le whina ngalo le tua. E ngata i lea ia whatalofa atu foi. Tua asina sina. Ta ma tina matutua. O lo nofo whamalu. Tono malu mawhale. Ia wārawa le tapu ina. Ia awalo whaiwa. Tama whanau o Samoa. Ia iso se tiute. Hallelujah. Wa tofia ma ngā lulue ai. Ia wārawa le tautuina. E le ngata le whina ngalo le tua. Ia e whapefo le tautuina o a inga manu. A wā mea lawa lea wa tātou tuua ai se o tātou atunu pele o Samoa. Ia onoro tātou o mai e wā se manuia. Le ngate tutonu o a inga. Ia e whapefo tutonu o e kālisia. Hallelujah. Whatarofa tua ia te oe sua whamanu mālo. O lo tātou ali whaola o Jesu Keriso. Papitoa au ngapa se whatarofa atu i sunga. E whawhengainga ia mai. Ia por whatonu foi. O le TV al Klopo o Kingdom. Whawhteitere lawa e lau sunga ia. Mone ia wanoa. Le au maua o lo mwhai o na mawai o mātou leo. Ia. Tuina tuai le tau au e fisoswani a wālawa. E tau tuaina o le whingaro pa ia o le atua. Hallelujah. Ia e le ngata i lea ia whatarofa atu foi. Tai si o mātou foi. E kālesia. E sunga i le apostolo ia Simone. Marwhaitua ia pa u. Ia e le ngata foi lea i o le nofua au na sunga i whawhengainga i New Zealand. Samoa mi se foi o lalo i Melbourne. Ia whatarofa atu ia ke utou i whamanu mālo le tātou ali whaolo Jesu Keriso. Mālo le ngā lulue. Hallelujah. Mālo le au auna i le atua malo na whina ngalo. Ia whatarofa atu foi se o mātou e kālesia a le Holy Trinity Church i nei Melbourne. Awa o Melbourne ia le mate pasara lau o tua nei ma le sunga i le au auna sunga i le whawhengainga ia ui. Whatarofa atu foi. No whawhengainga. Ia mai se o whalitua. Te akono ma wao. Ia. Ia i leanga le lei o le atua. Te loa o le aso foi nei wa whaiwi uai tiu te mga ruenga sa whengai mai tātou nei vai aso. Ia maa loa ale te talo. Maa loa le ana pongi. Awa paua leo le mea whamai Jesu. Nau le ana pongi ama le te talo. E mwhai ona whaafafonga i nai le atua i o tātou leo. Hallelujah. Ia, te roa oro nā whau au tau sira fia o mai ngoa. Ia, oro i ngoa lawa o lui lua, a inga o lungia, ia, mai le fia anga o Yusu. Ia, o sunga le whawhengainga oro ma pawa alua atu. Ia, sunga le whawhengainga i a ui. Ia, ale lea, ia, mai le fia anga o malie. Hallelujah. Ia, te roa o nā whaua i luma o le tātou scream, le tātou mata upu. Te roa ne mata upu o tele nā whea i sunga i au aunga le tua. Ai le mawhai e o na tuua le tātou anganga nau e whamalosi. E ala i whina ngaro pa ia o le tua. Hallelujah. Te roa la ai i tātou tere i o le tūsipoia. O le alawa se vaenga o le mamata upo o le tātou tala noa ai. O le alawa le mea o le angata ai, ia e fōfua la o le teimi. O le kākoe ngā lurua e le teimi. E le mwhauna tātou ngā lurua i se mea tātou te loto ia. Ia tātou te ngā lurua e le teimi. Sa o mā ua ma le sunga le whawhengainga ia ui. Sa mā tutono le aonga le paipokole. Sa e whātau sanga o wā onga i tutono le aonga. Ia, whapewhau iona suatu le sunga le whawhengainga ia ui. Ia, mama
tō ngā ruru e ai te tōno re pai pōkore. Te wā whapesesi ia, ke re roi ngā awari ia pe ngō ia o ngā lau mai awa o mai se mea. Le ai. Walo fi tātou e tātou te whaia mea umai a mai a rea nganga o le tua. Ia, pe te iane ia na wā te tele le whaamai, ia ma wā whāti teleina. O le alanga ngā tāu whelea onga ia wā o oiro tausanga 5, o le 5 o tausanga ia ai a fia lo le whaamai. Ia, kusai ele i tele o meri whātau nuina isi ma tā upu ia ono o le a fia le whaamai, pe te ane ina wa mai al whaamai ia ma toi whaawau le a onga. Ia e o mai lawa la temi nei woro wa ma o mai e lunga o le TV al Global Kingdom ia o le whai lawa le ngā ruenga. Hallelujah. O le tau longo pe ala le upu o le atua. Ia te iloa ai le i o le upu o le atua, e le whaingo fia ngā ruenga le atua. Amen. Ina a o temi a ele i whaonga ina o i te tono le whai ma au ngā le atua. Te iloa o se mai le a ngā na o i a tea. Na o whai atu ina o whaora ina mai le tasi le awhe i wa se lau al walu mai le sunga i le whawhenga inga. Ia mai whalitua a malinga ia mai le sunga i le whawhenga inga ia seunga. Ta mana ia le o langa au auna i le atua. Hallelujah. E te iane. Ia na o mai New Zealand ia ma tere se o langa watu e pa u le o langa i se o langa le anga. Wa le o se o langa le lei. E tele ia a whātia o le o langa na o ai. A ere i a vea ma au auna. E mana ia ere upu a Paulo. Pa mai Paulo, e le lei lawa le kako a maka le whare kingo. E kako whai u le whare anganga. Hallelujah. E tā wale wale lau ka wale i mesi i New Zealand. Ngā hu i runga pa ua ka wale ai hu i lau le whale. Ai o ke whawhekaia le alofa o le atua, peanga o wheaku. Po le a lawa le anga ma le whale e kongo o le kangaka. Ai muli ai tua le alofa o le atua. Amen. E te iane, na sau ma whale kau kingonga i le atua, o ke re koe fo i le larolanga. E te iane ina ua a koa le kolo wa yaso kaunga na vea kawale. Ia nga koe fo e le ulanga le anga. Ai o ke whawhekai le alofa o le atua, ina ua koe whaasanga mai le atua, ma koe whaakongua. Amen. O se mai, o ke roa ngei mai e ke se mai whainga tā. Ina wa awakua o le whale mai. Pa mai fo mai wale au ngā ua pala whakunga. Wale au ngā. Whaafiku ngā awea ue kuiro koko e whai eisi a kinga whale mai. O le whaonga kui, o le upu ale a whale mai wale au ngā ua pala whakunga o wale koe au ngā. Hallelujah. Na paule mea ngā o mea kia u whakalikari ai whawhekai i le atua i lo ngā lofa, ma longa anga le lei. Sa mā kuri vae ma le ki ngā, ma tō ina atu i le ana pongi. O nga mā koe ola i le foma e koe whailau sia kinga muri, o lona fitu wai lea o ngā kui o lo koko e whailau sia kinga. Sa mā anga pongi ma le tina, ma ko a kuli atu i le atua i kuli vae, ina wa o ora le kaimi ua maea o na whaile mātataro i tono le potu ma tina ora masauni ma koe o le fōmai e whaile o sia kinga muri. Ma mai e le resort o le koko. Sa ora upulenga o kangia ia Yesu mo whapeapia Yesu. Yesu
a fai e te fina ngalo e whaonga ina au mōrau whe au marau ngaruenga. A mailau koko e whaamamā i ngai o whakunga. Amen. A fai lau e whaafonga mai nei a whiawhi nei muri mauola o muri mau tua ia ke oi. O le tua le kako ke o onga e whaamaongi. Hallelujah. Mai alofa fo. O se tua ke le malona whaamaongi. Leanga ia whaalia i ngi meanga kupu ia. Na maakula le whale mai marki ngai. Whaila ui sot muri le. Na masa o whaina ua wala au mai maa ua le fo mai. Ma maulu whale i tonu. Le kai mea masa o whaia i runga. A amaka i lore ngaluenga le fo mai ua kālang komputa. E koe siaki ma koe sa ili la o test lenga whai longa fiku waile o test. Ko ke lo ko le a ingo le tua ma o ele ke whaafonga mai le whiawhingi. Ai mai se fo i o lo ai. Kau kia i o le tua. Praise the Lord. Ka e fo mai e computer whaasanga me ki kilo mai a lulu leu. Koe whaasanga koe ka. Koe ki kilo mai kia u whaalua. O le whaakolu ma ka e fo mai computer whaasanga mai a kia. Mai e whaapea mai isanga upu e kia. O, ua e laki. Hallelujah. Praise the Lord. Ma kua ma mau whakunga o wale ai ma se mai o iai. A kia kilo mai fo mai wa ko ulu o loi mata. Aisha, leanga o lea ua kali le atua. Ai kali fo i le atua se kali whaali ati. Hallelujah. Ke lola o kau kingonga ia ke oe le a ingo le atua le a fiafingi. E esele lei o le atua. Praise the Lord. Ola upula lenga o kau koa ia Yesu. A whaia ke a maila o koko e sau winga ai o whakunga o e whaamama. O ke pramisa kuia ke oi. A so uma o ko koe o roa. Ia whai au malima mawai. O lau whi au malau ngaruenga. Amen. I oe le aingo le tua. O lau whaamaru si au ia ke oi. Awangi e ku ua le tua. Praise the Lord. Ia e whaamua mua le tua i o wala. Hai kai kongu le manuia. Le ngaka manguia oi. Manguia lo aina. Manguia me uma e te whaia. Hallelujah. O ia. Na makua i o ku ua i le lalolangi. Ai a maka longo walo ke au aunga mo ku mai kua au aunga le tua. E rei whapea langa o ku kua au aunga le tua. O sau whaku se ngā runga le ai. Inga ua whiliwhilia la ba ue au aunga le tua. Inga ia o ku e whairinga luenga. Tara renga o ku waima o au aunga e whairinga luenga le tua. Hallelujah. Nga ma whahu me mariki ngā i le lua awhe ma le ongo. E ho o mai lawa la i le so. O nge lawa e whaawau le au nganga mai kaukuanga. E ale whinga ngā lo le tua. Tama ngā lua i New Zealand. I le pitonu o ka ua o Glen Taui. O nganga ma ngā lua e mai ai. Se yo la ke mi ma tu ua ai ngā lua e ma mai Australia nei. Toi whaawa wele o nang. Yo nei lava ma te au na. Ia e ala whina ngā lo le tua. E le lei o le kua. O le tua le kako ke au ngai o le tua e whaamaongi. Ki ngā lava ngō kako whare tonu mo kako se se. Ai alo whale tua. Hallelujah. O lau whaamalo sea kula ngā tonu o tātou mawhtanga le nea whiawhi a whai o e whaakonga whonga ma e maua mai nei whaasara lau. Le lei o le tua. Praise the Lord. Ia, te iloa o la tātou whai ne whaasoro le ngai mnatu atu le teimi pe ana whai aku. O le alawa se me tā upu e tātou te whaasoa i le nea whiawhi whaangata ai le whiaua nea whiawhi. Ia, koe whaawau fo le ngā wai aso. Pe atu sai malfina ngaro pa ia o le atua e koe kai mai. So tō soifua ia ma so maa ua fo iola. Ia e tātou te toi maa futai. Ia i lunga o pe au ngaru ngaru.
ia o le tātou mafutanga. Ke rola ka ko wol ka ko kusi faitau. E ango foi aku o le kusi e masangi ngā whea i la unga fai whea au. Pa malosi au ngā le atua. A le ua mako e mai e maki koe wha malosi ka kiri wha malosi e tuai. Le ango le upo le atua a mai a wao, a mai wha akongu, a mai wha apoko, inga ia maua e tātou le ami o tonu mai le atua. Hallelujah. Le raka ko woi le tuspo ia tātou wawa aina mākai o e whiku. Arona whai upo e se fulu mara tolu. Su wha, su lima, su wono, su fitu, su wau, su riwa, lua fulu. Ke roa a whapea e o kule luse fulu ma ka upu ia wa kārekai. Ia, ka kia fui ka koe whaasoa i fui le nawa yaso pe atu sai mai rofa maleanga le lei o lo tātou tua. Hallelujah. O le nei mata upu. Pe na amata mai le launga Yesu i lunga le maunga. Na amata mai Mateo e 5. Pa mai tala Yesu ina o amata lana launga le maunga i le moto o tangata. Ina sala mo ia a mu ia e loto maulalo. A wae o i la tau le malo. Hallelujah. Amu ia e loto mama a wala ko ke iloa le atua. Sa tala noa ma whaasoa mai Yesu i le mata upo e 5 i lana launga i lunga le maunga. Sa tala noa a toa Yesu i le fe au o le malo. A o lea na whaaifo i le o le launga Yesu le mākai o e whiko. A o lona mata upu. Pamaikala Yesu. O le tangata whaalongo, o le tangata poto. E whaulo na whale i le papa. A angi mai matangi pe pesi mai a whae le malu e lue. Hallelujah. Aisha e poto na whaawai. O le whina ngalo foi ngao Yesu na fio mai ai le laulangi nei. Na sau e mo moli mai le fe au alon tama. Na sau e mo moli mai le fe au o le malo. Ina ia e ola o e ola. Hallelujah. Le la tātou whaasoa e le afiafi le nei. Ina ua whaifo la le launga Yesu le mākai o le whiku. Na a mata mai o na tala noa mai Yesu. I tangata lātou te sa i lia le malo. Ngā le kaka wha maongi. Le wha mai kara Yesu i. Wha mai. A wātou te wha. Aua to ke wha masino atu. Ina nei wha masino ina mai o tō. O kala ngoa Yesu mo le ola fia sue sue o kangata. Hallelujah. Le ola fia wha masino o le tangata. Ma le olanga o ola ai le tangata. I le nei wai tau ma le leso i fuanga o lo tātou ola ai. Hallelujah. Praise the Lord. Le la tātou whai tau atu i le whai upure se fu malkoru. Ako fai kaula fatasi ai a foi sa kuspo ia fai kau fakasi mai fai upula sumal tonu. Ia o touru atu i le fai tutoa wa piapi. A wa e wa tele le fai tutoa. E lau tele foi le ala e tau atu i le malaia. E toa tele foi i la tau o e ui atu ai. Wa a. E wa piapi le ala o le manuia. E va kele le ala o le laulangi. O le koa kele la o tangata so i fua ma tangata ola mai le o langa nei. E o foi e kangaka loko. O koa kele o kangaka loko o lai pe pese whapea mai. A e se o ke alu le malo. Hallelujah. O ke alu le langi. A le fesili o e whaatino. O e whaataunu. Ngalu wenga whaia ke riso. Lena fio mai e tala mai le fe au le malo. Le fa mai Yesu. Ole. Wa o touru atu. Ia o touru atu i le fai tutoa wapiapu. E se tangata soifua. E o foi ai tangata lotu ma tangata kerisiano.
Le mai whainga kāle o langa Kerisiano, e le whainga o fie. Hallelujah. A kaia o e risika ngaka. E kua kia ia i ngāle ma malu o le tua ngai kongo a oi. A e whaatanga i wholofa i le awa ngā pusuanga. Ai sea, le ngai le whainga o fie le ala le tātou te ui ai. O le ala wā piapi. Whama Yesu e kau le manguia. A le awara wā kele, whamai kala Yesu e o le mālaia. O le silaka aka. E ngā lue a whaamau popo le reiro ngā loko i ko kongo o le lopi. Whaamau popo le reiro kongo ngā loko i ko kongo le whaoratanga. Ai ko kupu mai lo whawhika uri ma bebesi e le ngake ko kongo a inga ko kongo nguo ko kele o whawhika uri. Ma kua ngalo ma ia lama le au omnanga. Le ala le whamai kala Yesu e wā piapi le ala o le manuia. Ai wā kele le ala o le mālaia. Ai sea, le anga wa kele koe ko ulu mai ka ngaka Kerisiano le ala wā kele. Wa fiwe ngā lue, wa fiwe au aunga. Ai ki kino kunga, wa kuwai le kaimi. Wape a se waka fiwa e loku, waka fiwe whaimea le loku, waka fiwe a. Ai le lama ba ai e ise fio mai o Yesu. Ai le ba ko le te pesa ka ngako le laulangia ma fia ma ori. Le ala me o ai, Paulo me ko o ai, o le koe tia i o le whaolakanga ma le whaamaongi le tua. Ai koe fo i laulangi. Me ngata me kala Yesu e ba piapi le ala e kauaku le manuia. Hallelujah. Ia, lau sunga le whawhenga inga, le lea pen whainga. A mai sau whaasua le kamaka upu lea, ma neia i o le ngei kusi. Langa o le kusi nga whaarifo ai le launga Yesu i teimina launga Yesu le maunga. Hallelujah. I le keiminga launga Yesu le moto o tangata. Ma ka ukau koe Yesu me e le whainga e le ka whao le ka ngaka i le laulangi sau walu le hola e whaababau. Hallelujah. Lei ale aingi ngā luenga. E whaafewhenga kingo mai le ola au aunga ma le ola ngā lue o ka ngaka i le tua. E kupu le whaatua, mai a kopo, e kupu le whaatua tua i ngā luenga. E le mwhaianga kupu le whaatua kua ka ngaka, pe a whai e le ngā lue. Ngā lue se i ola mai ngā whakaunguinga le mea ngā manga o iai le tua. Hallelujah. Pera le mea ngā. Maia le ta upu o ta whasoa le neia fiafi. Whatalo whatu whai te oela ingo le tua le neia fiafi. Praise the Lord. O le manaia o le tusi le ua tawhai tauita. O le whai unga lea o le la unga Yesu lunga le maunga. Wha mai le whai upun tawhai tauina. I au tau ruatu i le ala e wā piapi. Le anga e wā tele le ala e tau le malaia. E ko akele foi latou o e ui atu ai. I lau whakusa e iei le saunoanga le Yesu. O le tele o isi tangata le teimi nei. Goso le au loko ke le foinga le lafi ai. Amen. Wa foi langa lai ko ke le tangata e le. A o le mele finanga lo Yesu. E le mawhai o nga e lafi sesi. Iskua o sesi. I luma o le atua. Hallelujah. Ai vai le ala le sauno Yesu e va piapi e pe o se ape fai e te le mawhai ona e tui au tafa o le stangata pe mawhai ona e tui au tafa o louta māpa o louti nāpa o lau whanau e te savali a oe o le mea whale nā e whai mai e le tala e le to a tele ni se ui atu ai langa e va piapi le ala e tau le manuia a o le ala ai e tau le malaia e to a tele tangata e ui ai langa e unka kātangata e o le whaotanga. O le tele foi o tangata. E la tau te fia e tau roto o le whaotanga. A o te tonu. E le o iai le upu whaotanga e tonu o tangata. O le mea whalanae e sila fia le e Yesu. Mea le te tonu o roto tangata. E nao na muli a te ia whalongolongo ia te ia na la unga lai whai. Ai le ai masisi. O iai lava sona mawhau. I le ola e whaavavau le tala noa Yesu i le tusila. Pei o sa u whaasoana i le vaenga mua le o le tātusi. Hallelujah. Le mānai o le mea o i ele le tā whaasoa le fiafi.
Olisi me manaya. Ona le fa mai kala Yesu I e va piapi le awala. Ai va kele le ala e alu le malaya. Wa kele ngako ulu wai le tele o kangaka ke visiano. Awa ole sika ka loku e loku kilo I mea le langi, kilo I fianga, kilo I kuinga ngaunga. Awa kasira me le kele nga pa u ai kangaka ma pa u mai le ala wa kele. Ole faolainga. Ko anga le loku. E ko anga se loku e ke mawai le ola e whaababau. E ke fiu e ke loku. E ke re maua le ola e whaababau. Alleluia. Aolo sa ili a Yesu ke viso ma le nganga pa ia o le atua. E ke mawai le ola e whaababau. Awa a e loku ngei. E wa ia kua e whaare tonu aka a si e koe fo I lalulangi. Koe fo I lalulangi. Na langa fa mai kala Yesu e va kele le awala e kawaku I le malaya. Ai sia yang ko kele kanga ka ke visiano ko me ko pa ui. Alleluia. Pa ui ile ala le. O le fai upulanga se fulu malfa. Awa e va piapi le fai kokoa. E la wikiki foi le ala e tau atu I le ola. E to ai kiki foi I la to o e maua. Te vai. Sau fa soa ile nunca upule ala usunga pa pengo. La tai lava mole. Pei foi on da tala noa. A fai ai fai mai Yesu e vai titi e le mafai o nga ulima intanga te le ala le vale le ala le. E ke kuko akasi ai ke aru to atasi foi. E fatu sa foi lai e le mafai ona e alo I sau whanau po sau tina po sau tama. E te alu lava oe, na o oe lava, e te lua whaafsangai. Hallelujah. Mai Yesu le taimi e fio mai e oia. Ia legi. E o sau whaasuana I le whasi mere o tau oia. O le kalangoa mai ia kako maka upu nge kako ke whaasua. O le kalangoa mai Yesu I lo tātou wola ma le manuia wa umana tā pena e le atua mo lo tātou wola. Alleluia. Ai mai se o so I fua ma so ma wani ola. Wa tala noa mai Yesu I le ola nga lue ma le ola au no le tangata. Malo fa maoni. O le ala wal tiute le ala ngaluenga wa filifili ai o ele tu tonu o la ngaluenga. Fa maoni. Alleluia. O le mea sili na o na tauria a fai ke fiaru le ola. Le fa mai kako maka upurea. A wae wa piapi le fai kokoa e la wikiki foi le ala e tawatu I le ola. E ko ai kiki foi I la tu e maua. Ti kako wai. E fia maafe tangata. Ai a fai e tatu te le wha maoni I luma o le atua I lau o nanga, ma lau ngalue, ma so se mea te whaia I le atua. Ke le maua. Alleluia. Le mwhaianga e maua le mea, pa mai e Yesu. Pa mai e lau I kiki foi, le ala e kauaku I le ola. E ko ai kiki foi la ku ke maua. Pai, makango fia I o upu. Na whaahifo ai le launga Yesu I le motu o tangata. Na launga Yesu ko kele o kangaka se I mea I le launga le Yesu le maunga. Ai lako kele I kalia. Ai sia langa muri a Yesu. Ele muri a Yesu o ngore fia whaalongo le upu o le atua. Le fia whaalongo I si fofonga o ke riso. Ai nga muri o ngore fia ai ma le fia inu. Alleluia. Ko kele ia la ka kaupu ki ko kongo e kalisia a. Amen. Kele yo ka whapenga. E ala nga ku maure sika ka kongo lotu o ngol manga o I kupere ro. E ala ku maure sika nga ka I ko kongo e kalisia. La ngola ba ai me o la fu ma ise me o la mo so na manuia. Alleluia. E ke fiu la e ke fia manuia. E le ma fai nga e popula le manuia o le tua.
Le aile o whakingoa lau kiuke ma lau ngaluenga e te tau ona e whaia e tonu o ngaluenga le tua. Hallelujah. Hallelujah. E whai upure se furu ma le lima. Pamai, ua o tau ma perfeta pe pelo. O eo mai ia te o tau ofu whama moe. A o to tonu o luko fe ai lava i la tau. Hallelujah. Hallelujah. Kau kia i o le mea. O le foi ai kupu ko kongo o le ele ngake ko kongo a inga. Ko kongo ngu. Ai pe o whakekele ko kongo e kalesia. Ko ingo fualesi ma ko e lama lesi. Hallelujah. Ai asisi i mai ngai lima ma bibi i mai runga o ka o kai. Ko e apa u mai fe ku o le lang. A ole a mio ma le ola la e ola ai. Ele o whamaongi ai. Pa e ko nginga e alu le loko. Ke keu mai ve ke keu ngai alu le loko. A ele o fia wa aile atua i ngā mea. Pa mai le atua ia Samuelu. Ina waru Samuelu e whāu le whānawa Iese. Wa uma mai le whānawa Iese. A wha mai kala le akua ia Samuelu. O kele wa aile wa aia kangaka. Hallelujah. Leanga o wa aia a oe wa aile i kingo. Awa au. O ke wa aile loto. E fiura ka e sau yanga awara ese. E whai ngō fia ngai loa. Ka ilo ia oe masau au nanga i le tua. A o ia mara au nanga i le tua. Se ka keiro le lei ia kangaka. Hallelujah. Te savali mai opo, fe savali mai ka ke sila fia le lei ia ma keiro le lei ia. Le ola, lai ola i kangaka. Ai sea. Tega foi o au uma le atua. E kuri vai i le atua i le angapongi. Ma kuri vai i le atua i lona anganga. E a fio mai na te wha ma lama. Amen. Le ola ma le soifua au au na le atua. Praise the Lord. Le menga e kele nga ma lama i au nga le atua i ku ma le anga ma le soifua o lo soifua i kangaka. Hallelujah. Ai sea. Lengai malama uma i mea o mangingo ma malama me ia fio ngā le tua. Hallelujah. I whai upura se fuma le fiku. Se kako mai whai upura se fuma le fiku. Mai e whapea fwoi la au le lei. E tai tasi ma fua mai i fua le lei. A o la au le anga. E fua mai i fua le anga. Hallelujah. E lo le leia e tangata o le anganga. Mea lai whai e kangaka o le kingo. Amen. A e le ilo e kangaka o le kingo. Mea lai whai e le anganga. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. E whiu ala kangaka o le kingo e ka amilo mai whea. E kasa ki tiro e kangaka o le anganga i loa. Lang fwere wha mai. Le whakusa mai i wha mai. E whapea foi la au le lei, e tai tasi ma fua mai i fua le lei. A o la au le anga, e fua mai i fua le anga. E kei loa le kangaka i langa sabali, o langa ku, o langa kaukala. E kei loa kangaka o le anganga i langa sabali. E kei loa foi kangaka le kingo i langa sabali. Ai sea, langa e ese kangaka o le kingo. Ese kangaka o le anganga. Amen. Nena fa mai kala Yesu le matei o ya na makai o yoang espuma lima o fai upo lua. O mai ola au e fua e keu ia inga ia fua kili mai. Ola le fua e keu ia inga ia fua a kili mai. Vai Hallelujah. La tala loa Yesu ile la au e whaakusa le kangaka mo ngā winga ma langa kū o langa sabali o anga ngā yoinga o anga mea uma e whai e sila fia lelei uma. Hallelujah. Hallelujah. I le whai upure se furu mai walu ke whai kau whala upu se furu se mai walu na sunga whapenga inga mai mai e isa u e le mawhai i le la au lei o na fua mai i fua leanga.
E le mawhai fo'i i le la au leanga, o na fua mai I fua le lei. Amen. Aleluia. O lo whaakusa I Iesu le tangata o le tino ma le tangata o le anganga. Whaakusa I Iesu le tangata o le tino I le la au e fua mai I fua le anga. Whaakusa I Iesu le tangata o le anganga I le la au e fua mai fua le lei. Aleluia. O le mesi le atu o na whanono ai. Langa e whaitaua se ia uma. Whai mai le whetalainga Iesu. O la au uma fo'i e le fua. E taia e ia. Ma la foa ina. Ma susunu. O le tangata e le whamaoni mai le tonu o le whaoratanga. Na te le talia le upua le atua. E whaatatau tonu a e le whaswhaitau lea. Aleluia. O le kangaka whoinga le e peia e selo ia ia le tau wala au, le kau manguoa au na le atua, I le whaoratanga. Ai a o mai la le taimi o le whamasinonga le atua. O la au la ia e whai mai e lone o Iesu. O na taia le e ia, ma lafo ina I le afi, ma susunu ai. E le mawhai a la e se la au le anga. O ngā sao I le ola e whavavau. Le anga o le keimi lea, o le keimi o le akua, ma le keimi e whai e whamasinonga tonu a le atua tangata. Peo sa u sosoani atu na I le whai unga o le ta tusile ta te talanoa. Piere ri. Pa nei le fisosoangi merkama ka upu. O la au umba e le fua mai I fua le lei. E tai e ia ma la fua ina I le afi. Aleluia. O la au uma e fua. La tele no mai la au uma e fua. Mai I fua le lei. E kai e ia ma la fua inga I le afi. E fai upu le rose fulu. Fo mai o lea foi. Tau te iloa ai. I la tau I o la tau fua. Vai. Pea ngau fai aku. E iloa e le anganga me ale kingo. Ai le iloa e le kingo me ale anganga. Aleluia. E mala ma mala le anganga. I me ale kingo. Praise the Lord. Wai le kako kisi o fia le leia. Ka iloa ia ke o ia ma sau kilo ia. A wa o hau ia ma lau ki kilo. Se ka kilo le leia. Aleluia. Po fia ka amino me ka ko le kingo. Kama funga nga o ngā le pōla sko ngā ia sau le loku le asusa. Aleluia. Se ka keiro le leia kanga o ngā le pō. Ai sia. Leang fo mea fa me ka la pōlo. Me ngai manga ia le upu ngā pōlo. O mai. Sa au a maka mai le wha le kingo. Au whai u wha le anganga. Leanga le ka ke mala ma uma. I ala e sa walkanga ka lea. Leang fo ngā le ka sau me le kingo. Ka ke mala ma umala le ola wha le kingo. Leanga le ka sau le kingo. Aleluia. Le fo kanga ka ola me le kingo. Le fo me ka ponga a maka me le wha le kingo. E le leila kanga a maka me le wha le kingo. Yes. Awa a sau le kaime ko e o mai le wha le anganga. Sau o makua ku mau walonga loko e le koe isi. Aleluia. Al kanga a maka me le wha le anganga. Ai wha le wha le kingo. Kamalanga e sau a Iesu e le koe liu. Aleluia. Ma foi sia. Langa le kaukanga le fionga le tua. E leo se upo se foi fe au. E leo se upo se awa o leo se upo se ki a kongo. Amen. O le upo le tua. Aleluia. A foi langa amaka me le kingo. E ke sau le whare anganga. Ua e malama uma I le ola whare anganga. Aleluia. E ke malama uma foi ala I le ola o ola I kanga kore kingo. Amen. Ke ka amilo mai fea kanga kore kingo. E ke sila fia le leia. Hallelujah. Praise the Lord. O le mafau aku ma le ai aku ka ko kai. Wa wabe. Ai ese le manga yo ngi pusi ka ko ke fa soa. Hallelujah. Dan o mea uma ye kala ngo ma ye Yesu I na wo fa ai fo la ngala unga po la ngala unga muri le lunga le mau. O le kala ngo ma ye Yesu le mea ka o le ola fa le kingo ma le ola fa le nganga. Hallelujah. E lua va enga nga kala ngo ma ye nga Yesu. Ai manga ola Yesu le ola fa le kingo.
inga ia liliu ma ia maua le ola whareanganga e ola ai. Hallelujah. Awa a whai ke le ola whareanganga. E ke le maua le ola. Amen. A whai ke le e ke ku maua le ola wharekingo. O le unga o kako. O le sau Yesu averanga e kalesia e kuku a kako. Hallelujah. Me ngai whamai kala Yesu e olo whawhingi e kōlua. E avere kasi. Ai ku le kasi. Praise the Lord. E avere si le vau. Ai ku e aka kare ang fongo foia. Ma fua sea. O le upu o le atua. Ai maisa le vai kau lea wa kako iai. Waka kau ma koe kako whaalongo. Ma kako usikai. Ma kako alo lofa i le atua. Awa le kuku awa ngoa mai a le atua. Ai a ooro ngau o mai le ko a sao le atua. Ka rofa. E sola le lava la vale koa. Amen. Pe a ore kai me sawa i le atua. Langa wha akusa i onga pō ngoa. Yes. Ka kowa aing se lau lua se furu kausanga. O a langa ngoa. Fau le waa, fau le waa, fau le waa. Anga fau le waa e noa mai le amakanga. Sako a kele a kangaka. Ai ua fau ki kiro kunga kangaka. Hai. Le vai a kua, wala e fau i fua le waa. Arenga iae le koe kaungu le lolo. Hallelujah. O ese. Ngau ese o ese a kangaka me ngau oa. Ma wha kaungu ua e le atua. Langa folanga. Hallelujah. E li wha peri wha kaungu ua e le atua. E wha penga foi le upu o le akua. Wha mai kala Yesu e fio lolo aku o ngā pōngoa. I o ngā pōngi. E fio lolo aku aso so koma makomoro. I aso ngei wa kako wola. Le a inga o le atua. O lau wha maalosi ma le ma wha maalosi i a te oi. Wha maalosi. Hallelujah. Langa o leo wa kako ia i me ta o aso whai ngaka. O le ko a kele o tangata wha o la inga le ko kongo e kalesia. E ere kai me o i kua. Hallelujah. Wha mai le mua le timo o teo e. E wha o longa whai upu mua. Wha mai o lo kau kingo mai e le anganga. E o ese ni isi le wha tua e tau sanga amuri. E wha longo i anganga wha se se. Mama ta upu o ke mongi. O le ko a kele rau kangaka wha le wha. Le wha mai le kongo wha rokanga. E ere kai me le la o i kua. Aisia. Le ngā le whamai tusi pa ia e whaalongo ia nganga whase se. Mama ka upu o ke mongi. O le ngā luenga fo ngā sa kangi le sau le vai kaimini. E sau ngā ke whaoa le upu o le atua. Hallelujah. E sau ngā ke ame ese le upu o le atua. Le ngā le whamai kala Yesu. Whamai apa u le upu i le ala. E lele mai le manu lele ma ave ese. Apa u lunga le mea papa. E oso ai le lai mangu. Apa ule wau kui e ola ai, e ola fele. Ka kere manga ola le a ingo le tua mo le tino ke wiso. E kako ke koe o ese ma le wha o tanga. Nanga o lewa kako wo o i wai kaimi nei o mea o wai kaimi o aso le anga. Ia tātou wola wha amalo losi ma tātou wola ngā lulue o la lawa le mea o filifili ai oe, la le mea o kofi ai oe le au ngā le tua e kukongo le ngā luenga e ke ngā lue ai. Hallelujah. Tue. Ele se ngaruenga se fai fe au. Ele se ngaruenga se awa opo se ngaruenga se ki a Kongo. O le ngaruenga fai ai ka ku fakas. Hallelujah. A fai la ka ko ke ngarulue fakasi se e kalesia. O ka o kai. Te ko rai tiki le e kalesia ai kasi loko ke fa ko le kalesia piko silia ko ngang fai me ma fai. Amen. E ma whai e kalesia rei tiki lea. O ngā kalepe e kalesia ke le. Pe a whai e whai i le loto e kasi. Amen. Me ngā uwha mai kala Yesu i ngā usaungi Yesu o le au le maunga. A wha la au le langi. A wha mai kala Yesu i o ngā uso o Jerusalema. Olo iei le maunga o rive ko ke wha poko ai le loko e kasi ma le nganga e kasi. Ai se i li lingia e le tua. Longa nganga. Se vai makangofia, ma ngaia ia o se fala potopotonga po se e kalesia e fa e kasi o lato loto e ngā lulue ai a kia e le tingo ke wiso. O te whai atu ia te utoure a ingo le tua o se e kalesia manuia, o se e kalesia ola. Langa e le manga o le tua e le koa kele o kangaka, a e le o iai le nganga ia i lato. Whamai Yesu,
o le sa ile atu, o le kapo atu ile tua ile anganga mal fa maun. E sa ili mai le anganga o le tua, ile kangaka e kapo atu ia te ia ile anganga mal fa maun. E le kau nguku ma upu, ai o le loko ma le anganga. E fa kingo ai, lo tātou wola ngā lulue, ma lo tātou wola au auna i le tua. O na kako wa ailea, i le manuia o le tua. Kali kongu mai le upu le a le tua le fiafinge. Kali kongu mai. A e ka lia nei le upu le a le tua i luloto. Ma e ola, ma e savali ai. O ke whai akuia ki o e ke manguia. Aleluia. E kere whalangolango fo si wes karaka. Lango karaka au aunga ele kua, ele whalangolango si karaka, e whalangolango ia, e whalango ele tua, mea whame karaka, e tepa e o mata i maua. E maua mai ai lo fesoa soani, o lo fesoa soani mai ai o maia, o le na whaia le langi, ma le lau langi, a toa ma mea uma o iai. Ia whamani e tere le tua le nea fiafi. Aleluia. Whamani e tere le tua i lana upu, whamani e tere fo i le tua i lau whalongo, a bea ia le fatu wa luluina le nea fiafi. Ia tupu ma ia ola, ma ia o ngā mo le tua, ma lona fina ngalo. Ia whamani ia tere le tua i le a inga o ke viso. Aleluia. Ia e mese o i tātou o malawa. Ua tātou whaalongo le nea fiafi ale upo le tua. Tātou toi wheroa i nawa ia sofou, whaawau le tātou ma tā upo le nei. Langa iai le ma tā upo le tutono i, o loo whanau ma iai, le e ka le sia le tua. O le ka le sia Yesu Keriso. Ma ia tātou i loa, o le e ka le sia Yesu Keriso, e le o se loko. O oe maa ulawa, o le e ka le sia lea, a Yesu Keriso. Ia whamanu ia tere le tua, i lau whaafonga mai le nea fiafi, ia whaau e le tua lo loto, ina ia whaau whale lana upi, ma ia whamanu ia tere le tua, ia i maua, ia ona o le swafo Yesu. Amene, amene ia, e sunga ui, e sunga i whawhenga ui, ia, mai ai folta, mafutanga i se talo. Haleluia. Toi foi atu le inga ia te oe te maa. Whapita Yesu. Mātou iai le nei a fiafi. Haleluia. Tala noa ma mātou whasoa i rofi na ngani. Whea lava se loto o se alanga ia o u iai le upu le nei a fiafi. Mātou talo ta maa ia ua umanga luenga au auna. Au atu ngā ruenga le mana lilo loa nganga. E ngā luea ina tono ai o fina ngalo malonta. Na ia tupu maola lo fina ngalo. Au mātou whātari atu i lo toi a fia mai. Whamanuia au auna ia i lungo nei ala leo sili lau whamanuianga o lau whaunga ia i le pula le tau samaanga po lau supo le taitai o le nei ala leo ia iai lo manuia iai lau whaunga ia te ia i te miuma mātou talo ia te oe ta maa ia tāpena ina i mātou molo waspa ia o moi o mātou ruma au lia marfiafia fo ia tu le vi inga ia te oe mātou talo whamanuia so mātou atu nuu o ilunga o penga te whailangi mātou iai whatasi mai lātou nei a fiaf e iai lo manuia ia i lātou umalava mātou wolem wala au whamangalo so mātou se ono Yesu amene amene ia mi e tua whaptai tere lava ia i lātou mawhai ona mua mai nei whaasalaunga kapitoa le whaapitai ia lau sunga i le whaatonu o le TV ia mor mātou wawanoa le nea fiafi. E sanga whamani e tere le tua i lau sunga ia marwhatua ia e mese foi ia o auna le tua o lo tara whaauto ia ala le au mai tara le leia le tua o lo mawhai ona tātou whaasoa whatasi ia e ala le fina ngalo le tua whamani e tere le tua o lo Yesu. Amene, ma amene tātou te whirai wai aso fau ia lo whamaleanga le leia o le tua nei tula ia to fa sui foina ia e po ia mal mamalu ia um faina fa ko mai ia to fa sui foa ia sa paki